Balik lagi sama gua di channel Mat Jaya. Kali ini gua riding ini pembukaannya lagi di tengah-tengah perjalanan. Wah, dari tempat mekanik gua, tapi gua nggak servis mesin. Gua cuma ganti ke ini sok depan motor yang gua kemarin. Baru gua ganti. Dua. Oke, lanjut lagi kita. Harus beli bensin. Sekarang sudah lumping. Sudah lumping. Standar wanita. Masa keserannya jalan itu.
Pelan. Pelan lagi ada, bos. Cintaku seindah. Apa ya? Lagunya lupa lagi gua itu. Radu warung. Ready. Habis jalannya. Mata bang. Hah? Biasa ke yang situ, Petar Jati kita. Kamu kemana? Hah? Sukabumi? Wah, mantul. Siap. Ayo. Banter kita. Asik nih, punya ada abang yang mau pakai 15 mau ke Sukabumi. Hati-hati bang, di jalannya bang. Kalau ada siapa itu nonton ya. Salam dari kami bang, Bos Bogor.